Dostrzega dobre form i tworzy piękne tła. Lecz wszystko jedno szturczy szlif, na statku burza trwa. To brzmi maszynie groźny chip, na nerwach wszystkim gra. Serwus panie Chip, serwus panie Chip. Co się stało, że pan nie kręci dzisiaj? Hello panie Chip, czego to jest płyn? Skąd ta zmiana, skąd ten taki tryb? Inaczej nie chodzi, to nie da po prostu jak na chuj. I chłopcy też nic nie dolega, bo nam Chipa chuj. U nas to tam to zęb, panie widzę trend. Panie stary, znowu radio trafił. Czemu nie proszę, ojciec dostał Chip. Mama sprawa, no i chłopcy. Dobra, tęsknie wzdycha, a żeby to zawsze tak. Spokojnie przyszła każda z wart, by go nie trafił szlak. Może to złośliwie brzmi, ma czasów śpiewa chór. Wołamy brawo, wołamy bis i dla odmiany cud. Serwus panie Chip, serwus panie Chip. Co się stało, że pan nie kręci dzisiaj? Hello panie Chip, czego to jest płyn? Mama krowa, no i chłopcy. Inaczej biega dziś, biega po prostu jak sam koń. I chłopcy też nic nie dolega, bo nie ma Chipa chuj. Jasno ważny sens, zajebisty sens. Znanie sprawę, znowu radio trafi. Czego nie trafi, ojciec dostał Chip. Mama krowa, no i chłopcy. Mama krowa, no i chłopcy. Mama krowa, no i chłopcy. Proszę Państwa, znajdujemy się w Młodzieżowym Domu Kultury w Rybniku. Jest ze mną Pan Andrzej Betka, który prowadzi zespół Zakątek. Panie Andrzeju, proszę nam powiedzieć coś o zespole. Dzień dobry. Zespół Zakątek istnieje już praktycznie 7 lat. Tu za nami siedzi jakby trzecie pokolenie tego zespołu. Może się przedstawią dziewczyny. Agata Uniwersal. Małgosia Uniwersal. Monika Lebok. I Rafał jest nasz ostatni nabytek. Nie jest to oczywiście cały zespół, który obecnie występuje na scenie, czy na scenach można by to powiedzieć. Generalnie nas jest w zespole 9 do 10 osób. Jak już powiedziałem, jest to trzecia już generacja zespołu. No niestety młodzież kończy szkoły, rozjeżdża się po różnych miastach, po uczelniach. I tak to jest taka rotacja na okrągło. Repertuar, co można powiedzieć, no, próbowałem zarazić młodzież utworami, których albo mało znanych dla nich, albo w ogóle nieznanych. W obecnej dobie rapu, hip-hopa, metaliki, o utworach z pogranicza poezji śpiewanej, country, czy tak dawniejszej zwanej piosenki turystycznej, coraz mniej się mówi, coraz mniej jest festiwali. Mam nadzieję, że jakoś, może nie jakoś, bardzo dobrze to wyszło. Panie Andrzeju, to proszę powiedzieć, jakie sukcesy odnieśliście do tej pory? Można by to wymieniać przez jakieś 10-15 minut, ale wymienię choćby takie 3 bardzo znaczące. W 2002 roku pierwsze miejsce na ogólnopolskich prezentacjach muzycznych w Paczkowie. W 2002 również roku trzecie miejsce w ogólnopolskim festiwalu piosenek Pastorałek i Kolęd, gdzie tak z ciekawości można tylko dodać, że uczestniczyło wtedy w tym festiwalu ponad 11 000 podmiotów występujących. Wyróżnienie na festiwalu, ogólnopolskim festiwalu piosenki turystycznej i autorskiej Piotr Górą Song w Andrychowie 2000 czy 1999 roku. To był z takich znaczących i oczywiście tych pomniejszych już nie będę wymieniał, bo jest tego dość dużo. Powiedzcie, jak Wam się współpracuje z Panem Andrzejem? Współpracuje się nam bardzo dobrze, szczególnie, że akurat tutaj cała ta młodzież bardzo lubimy taki rodzaj muzyki, jaki śpiewamy. Dla nas piosenka turystyczna to nie jest zupełna nowość i większość utworów, które śpiewamy, znałam wcześniej. Myślę, że reszta tak samo. Także bardzo, bardzo ciekawa jest ta współpraca. Bardzo lubimy występować na scenie i także próby są ciekawe. Jestem w zespole stosunkowo niedawno, ale jak do tej pory
współpraca z panem Betką bardzo dobrze mi się układa i wydaje mi się, że zarówno w moim imieniu będę mówić i reszty zespołu, że jest to nie tylko dla nas przyjemność, ale i nowe doświadczenie. Zobaczymy po prostu jakieś nowe, wspaniałe eksperymentujemy po prostu nie tylko z muzyką, ale również w poznawaniu nowych ludzi. Dziękuję Wam bardzo za rozmowę i życzę dalszych sukcesów. Dziękujemy. Bardziej nam to wychodzi lepiej na scenie niż przekaz ustny, konkretnie wypowiedzi na temat siebie. Lepiej się prezentujemy jednak i zdecydowanie lepiej się czujemy z instrumentami i z mikrofonami niż przed kamerą. Dziękuję. Dziękujemy. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.